Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma paiphlaiya. Hallelujah. Hallelujah. Tongthokjakrok hallelujah. Khapang srangjakrok hallelujah. Tongthokjak bai khe nini ganani borokno oke chibai rwdi, kokthai kaham bai khe bless khlai di. Hamchajak, yes, belai hamchajak. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Hamchajak. Pari chwng khuluk lai no Mika. Okay. Mika chapter 3 verse 4. Chwng khuluk lainai Mika, the book of Mika, chapter 3 verse 4. Borok aphuru Subraiyungni thani kapnai. Borok aphuru Subraiyungni thani kapnai. Tamo khe bo borokni kapmano khna glak. Tamo khe borokni kapmano Subraiyung khna glak. Bo borokni aroni mwkhang uphilnai. Borokni aroni mwkhang tamo khlainai? Uphilnai. Uphilwi khibinai. Tamni hwnba borok samung hamya khlaikha. Tamni hwnba borok tamo khlaikha? Samung hamya. Samung hamya khlaikha. Mika chapter 3 verse 4. Chwlarokni bisingo porinai de khoroksa. Borok aphuru Subraiyungni thani kapnai. Borok aphuru Subraiyungni thani kapnai. Tamo khe bo borokni kapmano khna glak. Tamo khe bo borokni kapmano khna glak. Bo borokni aroni mwkhang uphilnai. Borokni aroni mwkhangno uphilnai. Tamni hwnba borok samung hamya khlaikha. Tamni hwnba borok samung hamya khlaikha. Khunju kwkrwk rok hallelujah. Hallelujah. Tei khunju kwkrwk rok. Hallelujah. Hallelujah. Ang kwkrwk ono hwnwi sai manai khe tong khe phano. Oro no ble? Okay, yang uyang debra yagra uklok bwskang ta nasik di. Swrapsa phaidi Kaitorni kogo kupulung laiya. Khoroksa swk borokno ring thang khe a borok oi hwnkha khe khwna tokjak nwng. Response ba khe tongthokna ble. Ring sini ringwi nini khorangno bo khwnaya, bo patta se riya. Nini phaisingo uphilwi se naisikya, bahai ma tongno. Normally chwng khoroksa swk borok maybe nono jolijagwi phano tongkha, a borokno nwng ringkha. Okay? Bo khwnaliya, tamo wngnai? Bwkha tongthokya wngnai. Wngna ble? Khe tabuk oro tamo sawi tong? Kaitor thani kapnai, Kaitor thani suri sannai, Kaitor thani chubachu sannai, hai phano Kaitor patta se rwglak. Abo hai jora rok ta phai tong chini langmao. Hallelujah. Hallelujah. Hai diba na? O Kaitor, ang tabuk long journey o thangwi tongo. Ani bagwi accident kwrwi. Kaitor abono approve khlai rw hwnkhe tongthokya diba? Okay. O Kaitor, ang tabuk thangwi tongo long journey o. Abo se Kaitor abono patta se riya. Kwswk khwnaya. Bahai ma tongno. Kunu protection kwrwi wngthangya da? Bipod. Okay, tamjani thang saimanya. Tamjani Kaitor khunju kanliya. Hallelujah. Hallelujah. Sadi, abo hai sal ta phai tong ani. A salo ang nangya, ani sadi. Tangwi hingkha khe, tamni sao jagao, borok tamo wngkha? Borok samung hamya khlaikha. Kok khwnaya wngkha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng chukya wngwi kwlai tongkha, Kaitor nono chuk rwnai, aro kunu doubt kwrwi. Nwng phan manya wngwi tongkha, nono phan rwnai, aro kunu doubt kwrwi. Phiyaba nwng tongmani kok khwnaya wngo hwnkhe le, Kaitor aro kwrwi. Sadi je jaga kok khwnaya rok, je jaga kok khwnaya rok, aro Kaitor kwrwi. Aro Kaitor kwrwi. Kok de buji kha. Nini tini mungsa se kwrwi tongkha nukhungo, abo aswk kotor problem ya. Abono supungwi rwi mano. But nwng tini kok khwnaya wngwi thangmani le, a jagao le Kaitor waisa phano support khlaiya kho. Tongmungno support khlaima te tini bororok aswk leta pata wngna nangla kho. Tamsa puila ono obedient kokno sao Eve bai Adam no. Norok ta sadi. Kok khwnaliya, leta pata wngkha, je tongthai swnamani, Arono poito ongkhorwi ma phaikha. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Chwng tini enjoy khlai tongo. Reason tamo khe Kaitor chini surima khlai tongo. Ang bagwi chwng enjoy khlai tongmano. Je dino khnaya wngwi thangnai, a dino enjoyment kwbai thang painai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nini khorangno Kaitor khnai tongo, ang bagwi nwng tini santi khe tongwi mano. Bazar kotormao nwng thangkha hati khlainani. Borok kwbangma sinijak tongo. Nini mwkhang naina muchungjakya, nono avoid khlai khe nwng bahai ma tongno. Alu sersa rwgra de hinwi sanma se phailiya nono. Nono reject khlaio, borok nukhang kheno bahai ma tongno. Abo bai se bwswk hurt wng, abo bai se bwswk khe tong khe se bithang. Malik se nono nini phasing to naisikliya hai khe uphilwi paio hwnkhe bahai ma tongno. Tadi abo hai salsa phai khe. Pori di haini hai verse 4 tam swijak tong. Borok aphuru Subraiyungni thani kapnai. Subraiyungni thani kapnai. Tamo khe bo borokni kapmano khna glak. Hai phano a kapmano khna glak. Tamni hwnba borok samung hamya khlai kha. Samung hamya khlai kha. Nwng tomung samung hamya khlaio hwnkhe, Kaitor muchungjakya ha, amo hai thaio, abo hai jaga nwng yapri seo hwnkhe, kabwi karwi, mwktwi khiklaima kwrwi, bwswk tamo hai khe nwng bolok khogwi je suri sana muchung suri di. Hai phano Kaitor khna glak. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni bagwi tini chwng sak sakno check khlaima nailainai. Abo hai thairok da wngwi tongkha chwngba kok khnaya thaio. Kaitor muchungjakya thaio rok da bachai tongwi laikha. Hallelujah. Hallelujah. Tangmale daily no phungni chamung chalaio, samungo ongkhorlaio, hai hai nogo phailaio, chalaio, ha, mwkhang naisiklaio, okay. Abo to daily jotoni choli tong bwla na. Okay. Maybe nwng wngjagwi tongmani thing tong bwla. Hai phano Kaitor khapchajakya, Kaitor muchungjakya, abo hai rok da nini life wngwi tongkha. Nini o je life ni nini routine o. Hallelujah. Tangwi hinmale, chwng mungsaswk sankhe Kaitor khwnao, rwo. Kaitor bai chini halok tongo, abono bwle tabuk bo chini. Hallelujah. Hallelujah. Chini main tongthokma tam sadi, rubber bagan kwbangma tongo abo da. Hakhe bank o rang kwbangma tongo abo da. No, malik bai khe chwng kwrwng laijak. Chwng tei phatani boliya, mungsaswk thaio khajak boliya, phiyogwi tuphaijak kha, Kaitorni nukhungni khlaijak kha. Abo nungna bwle chini tongthokma bo tabuk. Amen. Amen. Tamo kwrwi tongmani chini halok kwrwi tongmani. Sabo halok manjak phaikha? Jisu Khristo manjak phaikha. Amen. A halok manjakjakma bai tamwi thangkha hwnkhe bigra kwrwi kha. Amen. Amen. Bigra gwnangni kok sakheno borok tamno buji hwnkhe rangni kokno bujio. Okay. Thangnaio kaisa share khlaijakmani. Nini nukhungo tongmano bukcha wngwi tongo hwnkhe, a bukchano supungwi mannai, abo Kaitor simi se, Jisu Khristo simi se. Jephru a kok sajak borok tam salai, nogo achugwi tongwi nono sabo rang rwnai. Tam bukcha supungjak hwnba abo tam rangno bangno bujiklai chwngba tamo. Kaitor hamari khlai hwnba rang simi da. Hallelujah. Hallelujah. Hode Kaitor kaham. Kaitor kaham. Nukhungo kwbangma jaga borok bukcha wngwi tongo. A bukcha abo sachini sai sabaiya. Tang hinkhe bukcha abo nwng maybe mokol bai naisik khe nukya. Hainbla na? Bihik bwsai halok hamya wngwi tongmani abo lukuo sablo phunukba. Lukuo thangkhe mwnwi phunugwi tongnai. But bisingo je a halok sitra, abo nwng bahai khe tamrwi supungnai abo? Bo jagano hasing naharwi supungnai. Hakhe bo supungma bai, abo pupungma hasing supungma bai. No. Abo hai kwbangma area o tongo, abo bororok nijini phan bai supungwi manya. Kwma nukhungo tongo chwrai wngya. Nijini phan bai abo supungwi nai balai jat da bo. Rang bai manai jat da bo. Kwbangma nukhung kwbangma problem tongo, kwbangma bukcha tongo. A bukchano supungwi mannai. Okay, nukhungni simi ya, nini personal life o bo bai kwbangma gap tongo. A gap lukuno bo nwng satokya. A gap no, a bukcha no, a nangwi tongmano supungwi mannai, abo Kaitor simi no. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng tabuk bachai tonglaio. Okay. O bwkha choli tongo na daily no 24 hours. Yes. Nwng thuphuru ta thago bo. Bahai khe swnam khna Kaitor. Hallelujah. Hallelujah. Ang bagwi burum baram basa khe chini main samung tamung thai. Hambai Kaitor. Tak phano blood circulation bwkha choli tongo. Amen. Amen. Aboni bagwi no chwng nai naikha hinkhe tamo hwnkhe Kaitor kwrwi kun phano kwrwi. Every step, every second chwng sabro nangkhe Kaitorno nango. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kwrwi mungsa phano kwrwi. Luku ano tamo sang sai manya. Kobor da hwna bo bang sai manya. Phiyaba ang no abono sai mano. Kaitorno ang nangsugo. Kaitor kwrwi ani mungsa phano kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kubui kok obon ble. Borok uansuk rang bai simi no solution hinwi. Rang bai no tamo solution mate tini bebak no slai khi man bai khamu. No, rang bai solution kwrwi. Borok uansuk borok kwbang hwnkhe solution hinwi no, borok kwbang bai bo solution wngya. Hallelujah. Hallelujah. Bebak area ono sabo nangkhe swnamnaisa malik nango. Yes. Amen. Amen. O Bible verse teisu pori phidi. Micah chapter 3 verse 4. Borok aphuru Subraiyung thani kapnai. Borok aphuru Subraiyung thani kapnai. Tamo khe bo borokni kapmano khnaglak. Uf, uf, abhai tang. Nini jora bahai tongmung nungwi thangkha ta. Nwng kap sini kabo, hai phano a mwktwino hwnna bagwi Kaitor phaiya. Kwchwk khnaya. Bahai ma tongno. Hallelujah. Nakhe tabuk kap di. Tamno twi kapnai. Okay. Kaitor lobwi kap di. Kaitor tongthogwi kap di nwng. Hallelujah. Kaitorni samungni bagwi kap di nwng. Haino na? Mani mungsa mana bagwi ka kap nwng. Chwrai phuru nukjak bwla na? Ang gari pai di, gari pai di no. Borok bwthana bagwi kap yala bo. Bo mani kahamni bagwi bo kabo. Mwktwi khiklai kapna ble. Tabuk nwng tongmung kapna muchung khe Kaitorni samungni bagwi kap di. Hallelujah, Kaitorni kingdom bagwi nwng kap di. Hallelujah. Hallelujah. Kaitorno lobwi nwng kap di, Kaitorno suri sanwi nwng kap di, Kaitorno mwsa mwsai tongthok tongthogwi mwktwi khiklai di. No problem. Obo valid. Obo joggo. Kaitor manani joggo abo. But abo hai jora ta phaitwng nini bebakno nwng ses dongso khai khi baikha, tomung sitra, chamung sitra, Kaitor muchungjagwi abo hai thangwi, abo hai thaio thangwi nwng ses khlai rwbaikha. Aphuru se phai kap phaio nwng. A kapmano Kaitor khe khwnano. No. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jora, jora tongphuru borok kapna nang, bahai khe kapna nang sidi. Jora pai thangwi kapma bai kunu wngya. Hallelujah. Even chwng nugo, borokni halogo bo haino. Kwthang tonglai phuru kunu maya khlai liya. Thwi thangkha. Okay. Thwimano twi panda khai laikha. Aro se chamung rwlai kaplaio. Chamung bo waste, mwktwi bo waste. Hai de bana? Kwthang tongphuru bophon bahan kaham sai chariya. Aphuru khe sira 500 swk wngo. Bophon 50 se. Hai de bana? Podre pod varieties khe berajak. Phiyaba kebo chaya bo. Ang nasigwi barok nai bo chaya. Ayang je borok bagwi barok, a borok bo cha phai manya. Mwktwi bo aphuru khiklai tongo, a mwktwi bo kun jaga samung chukya. Nwng tomungno kha bromwi samung khaina muchung khe nwng tabuk khlai di Kaitorni samungni bagwi. Hallelujah. Salsa bai jora ta phaitwng regret nwng tama khaitwng. Ang muchungwi tongo operation maliya, abai tang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwbangma jora borok 65, 70 abai age o thangkhe regret khlaio. Ang abono khlaina muchungmani hwnwi. Nwng regret tama khlaitwng. Nwng tabuk kha siwi tongo, siwi tongo. Borok yapri sanai tamno khlainai, tamno khlaiya. Tabuk khlai di. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng nini life no derarwi ta khibi di, amo swkhe ta derarwi di, mwktwi khiklai sini khiklai phano Kaitor khwnaya wngnai jat, abo hai khe nwng ta derarwi di. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oro gana o rubber buphang kwma tongo na. Obono, oboni kamai ang wngya wngya phano 25-30 bosor chai mano. Mano man manya. Tomono obono ang tabuk jotno khlaiya haino bwtwi kwbang phairwna hwnwi ra baikha ta haino rasik baiwi. Tamo wngnai? Puila to manwi tongnai nwng. Borok tongthokma bo haino bwla na. Bwswk moja nang khaini mana mwsa hai khe nwngnani. Haino borok abo khe sao, nwng nwngya nwng tam sina tong hwnwi hwno. Bini a srapsani one time glass hai abo. One time glass sina bwle nwngkha pur ses. O rubber no bang tongmani hai kheno rakha ta haino rasik baiwi. Puila to hai bwtwi buinsa kwbang phaio mano a bui 20 ta mana jaga jaga khe 100 ta rok manwi tongo. Phiya 25 bosor jora tei mana tongmani bosor kaisa bai no ses. Kok buji khna bwle. Kaitor tini nono jora rwi tongo. O jora nwng magwnang ta khlai di. Magwnang wngwi thangwi paiwi jora already pai thangkha, magwnang bo wngkha. Aphuru nwng ta kap di. A kapmani kunu valid kwrwi, abono Kaitor kubu khna glak. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor khna glak. Kaitor khna glak. Pori phiri teisa, verse 4. Borok aphuru Subraiyung thani kapnai. Borok aphuru Subraiyung thani kapnai. Tamo khe bo borokni kapmano khna glak. Tamo khe Subraiyung borokni kapmano khna glak. Bo borokni aroni mwkhang uphilnai. Mwkhang norwi khibinai. Hallelujah. Abo hai tang di. Nini life no nwng abo hai thaio ta tlang di. Kaitor mwkhang norwi khibi phuru tei kunu lama tongla. Hallelujah. Chwng already waisa bo jaga sogwijak. Andra gundra kunu lama kwrwio chwng thangwi sogwijak. Aroni se chwngno swkagwi tuphaikha. Kuti kuti rang rw phano chwng aroni yogwi phaimaya. Jisu Khristo bini thwino rwkha, a thwi bai paikha, pai chwngno tuphaikha. Haino hai better position o chwngno rwphaikha tabuk. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Better position o, kaham position o, halok gwnang thaio chwngno twnwi rwphaikha. O halokni nwng ta kak phidi tei. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tangwi hwnmale kwbangma borok second chance hwnwi hwnlaio. Hwnna bwle, obo nini bagwi nwng last chance hwnwi uansuk di. Swngchar chengjak phuruni simi Kaitor kwbangma, kwbangma lama twi chance rwkha. Phiyaba Jisuno se rwui chance rwkha maneno oboni pore tei option kwrwi kha. Hallelujah. Hallelujah. Ta uansuk di Kaitor haino hai tei kaisa khe mungsa se khlai ta hwnwi obono. Obono karwi tei kunu, mane nini bagwi tei chance kwrwi kha. Kaisano option tong sio. Last option. Sabo? Jisu Khristo. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo nakha chini sumsokno nakha. Tamo nakha chini bemarno nakha. Bigrano nakha. Hamyano nakha. Ruju a sumsok kwbangmano bebakno rujui paibaikha. Hallelujah. Hallelujah. Tar mane no chwng pura chwng je nangwi tongmani abo hai position o chwng tabuk sok paikha. Saboni jara twi? Jisu Khristoni jarwi. Amen. Amen. Tabuk Kaitor chwngno nang naithokjak. Naithokjak. Mane mwchangjak. Mwchangjak. Hade hamjak. Amen. Amen. Bebak thik tongo tabuk. Tabuk o thigo tong sidi. Kisisa phano yapri kaslewi, usluwi, nwng Kaitor bai ta sal sidi. O borok tam khlaikha, porila last phasingo tam sijak tong. Tamni hinba borok samung hamya khlaikha. Tamni hinba borok samung hamya khlaikha. Next. Hai. Aboni swkang drop poridi, samung hamya swkang. Bo borokni aroni mwkhang uphilnai. Bo borokni aroni mwkhang uphilnai. Tamni hinba. Tamni hinba. Borok samung hamya khlaikha. Borok samung hamya khlaikha. Chwng Jisu Khristo o kwrwi tongphuru bo samung hamyano khlai tonglaina ble. Tak borok sok paikha. Kahamo sok paikha na ble. Nwng samung hamya khlai phinai da? Samung hamya khlaima bagwi se chwng to Kaitor bai chalwi tongmani. Hwnkhe a samung hamyano kaham khlaina bagwi chini wngwi sabo kaham khlai paikha? Jisu Khristo. Hwnkhe chwng haino hai boro sok pai phikha? Kahamo sok pai phikha. Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe tabuk kahamo sok paijak ba chwng kahamo tongthaiya diba? Yes. O kahamni kutul kha mane no Kaitor nini aroni mwkhang norkha. Hallelujah. Hallelujah. Ta uansuk di nwng, Kaitor hakhe tongtwtwi brother Obi no se sinio hwnwi. No, brother Obi ni bisingo Jisu Khristo tongmano se Kaitor sinio. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Oro kebono individually Kaitor kaham hinya. Teresa ni bisingo Jisu tongma bagwi Teresa kaham. Boyar ni bisingo Jisu tongma bagwi Boyar kaham. Oro norok chwng joto tongnai, chwng Jisu aboni bagwi chwng Kaitorni mokolo kaham. Ta uansukdi nini personal kaisa qualification tongo, aboni bagwi Kaitorni mokolo nwng kaisa special hwnwi. No. Hallelujah. Hallelujah. Waisa swk abo hai uansukma ta tubuphaidi bokhorogo. Kwbangma borok abo hai wngwi thango jora jora o. Ang kisa bodro khe tongma ba, kaham khe kisa prayer khaima ba Kaitor ano hamjago. No. Prayer to khaina nangnai no. Bodro khe bo tongna nangnai no. But nini bodro ni dara twi buya, prayer ni dara twi buya. Nwng Jisu Khristo no nini personal savior, nini malik, nini Subrai hwnwi nwng songkha. Aboni bagwi se nwng Kaitor ni mokolo kaham. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jephru chwng ani mungsa swk tongna, aboni bagwi Kaitor taisa juda kuk khe hamjago. Abo hai uansukma sok paina mane tam sok paikha bo proud. Kung chongmani sok paikha. Ang sok paikha. Je jaga ang tongo aro Kaitor kwrwi. Takhla ang hwnani odhikar saboni hinkhe Kaitor ni simi se. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma. Hamjakma. Tei bini hamarirok. Paiphlaiya. Hallelujah. Hallelujah. Tabuk mwkhang norwi paithwng. Kaitor chwngno nasler thwng. Mone muchungjak nwng le. Muchungjakya. Hwnkhe careful wng thai le. Hallelujah. Hallelujah. Sadi careful. Careful. Hallelujah. Ang hojak wngna nangnai. Ang hojak wngna nangnai. Pore chwng khuluk laiya. Hallelujah. John chapter 16, verse 23, 24. 16 ni 23, 24 poridi khoroksa. A salo norok ano mungsa phano san glak. Ang norokno soino kubui kok sao. Aphano ani mungwi mungsa swk san khe bo abono norokno rwano. Tabuk phano norok ani mungwi mungsa phano sanya kho. San di manano. Hakhe norok jai kheno tongthokjagano. Hallelujah. Hallelujah. Tei chupuri pidi. A salo norok ano mungsa phano san glak. Ang norokno soino kubui kok sao. Aphano ani mungwi mungsa swk san khe bo abono norokno rwano. Tabuk phano norok ani mungwi mungsa phano sanya kho. San di manano. Hakhe norok jai kheno tongthokjagano. Hallelujah. Hallelujah. Tamni se norok tao phano sanya kho. Sanya kho. Aboni pore? San di. San di hinkhe? Manano. Manano. Chwng bo pori laikha? John chapter 16, verse 23, 24. 23 and 24. Hallelujah. Hallelujah. At that time, hinwi sao, you won't need to ask me for anything. Okay? I tell you the truth. You will ask the Father directly. Hallelujah. And he will grant your request because you use my name. Mane, tabuk jephru chwng kamini dogano thangwi manwi paio, tamo wng teisa dam morok khe ma paio. Jephru direct je jaga manufacture wngo, aro thangwi paikha khe le. Teisa kaham facility tongo na. Abo bo buji se. Okay? Mane indirectly jephru paio, bromni tabuk khoroksa no phano ang dagi rohorkha ta than painai gra di. Okay? Accurate dam khe so sokpai sokpai abo kono sure kwrwi. But niji jephru thangwi paio hwnkhe le soi soi kaisa dam. Okay, ang just buji rwna bagwi sama se. Mane direct jinis always tamo hwnkha khe benefit tongo. Yes or no? Yes. Hallelujah. Tangla agini system o direct system kwrwi. Mera ratharjak khe se, abo barokjak khe se, baroknai soi soi wng khe se, hakhe tamo wngnai? Indirect abo. Mera bo haino bikhumu thik kok jaya rok nangnai. Bothrai kwrwi rok nangnai. Kisa bothrai khopjak kha mera. Ses, kwchai thangkha aro no. Mera thik tongo, abo se ochai pal khaya khopjak kha, kwchai thangkha aro. Mane tamni sanai, jehetu direct kwrwini bagwi, abo chini thani o kwlai saka sokpai nangmani sokpai wngwi tongo. Hwnkhe Jisu Khristo phaimani bai chini tam benefit wngkha hwnkhe je agi indirect tongbaimani, a bebakno direct khlai rwjak kha. Chwng tabuk samno sani man direct? Okay. Jisu Khristoni mung bai khe chwng Kaitorno sani mano. Amen. Praise the Lord. Saboni mung bai khe? Sabono sani man? Aboni bagwi teisa pori phidi abono. Verse 23 pori di. A salo norok ano mungsa phano san glak. Ang norokno soino kubui kok sao. Aphano ani mungwi mungsa swk san khe bo abono norokno rwano. Hallelujah. Tangmani Jisu Khristo jephuru swngcharo tongo, borok saboni thani phaiba? Jisu Khristoni thani phaio. Hai tongmana hamya hamna bagwi bini thani phaio. Chamoni bagwi bini thani phaio. Tam sawi tongo jagao, teibo kwlai sano chwngno explain khai tongo Jisu Khristo. Norok ano sudu san nanglak. Norok direct ano je tini rohornai, bono norok sannai. Phiya ba logi saboni mung tongna nangnai? Jisuni mung tongna. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe tabuk amoswk talikha kaham chwng. Tangle Kaitorni thani o chwng direct sani man laio. Hallelujah. Praise the Lord. Abo tei kunu jora mapa khajak kwrwi kha. Agini system abo haiya. Bosoro waisa. Okay. Anytime haino thangwi sani man laiya. Bosoro waisa. Okay. Abo sabo sannai? Mera twlangjaknai. Merani pore ochai, ochaini pore ochai bokhorok step bangma se. Okay. Phiya ba abo hai rok tei nangliya. Okay. Chwng chini hamchajak hathaini twino direct nwnglaina ble. Tangwi twi kaham. Twi rumu hwnkhe le khogwi bato hai kwinai. Am pore filter o ma, filter o suru dana joggo hwnkhe mas ma rwgrao. He do na rwgwi pai hwnkhe se filter o dao. Hakhe twi kaham hwnkhe se mane kwbangma step tongo. Chini abo direct nwngwi ma bagwi chwng tam khailai. Direct nwng pailai. Kuno aswk tei jamela kwrwi kha. Manwi khwnwi hwnwi tei kun nangliya. Filter silter hwnwi tei kun nangliya. Twi kaham. Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe a je twi hamya bo kaham khe filter khaijak khe tamo hwnwi nai problem phiro. He do na twi hamya rok bohogo sogwi tangba. Bohok chikon kuprunai tamunai mungsa mungsa wngnai bwla na. Okay, baksa tamnai pathor phano wngjaknai. Tongma iron gwnang akorok phano nwng khe. Ang tangwi twini kok sa hwnkha khe, jehetu chini chwng twi tongmani direct nwnglaio. Tei kuno mungsa swk jaga danani sakinani chwng nangya. Hwnkhe agini old system bo obo haino o twi rumuno sakiwi, rwgwi, filter dai nwnglaima hai. Okay? Abo kaham khe phaikha khe se phaio. Tomono phailiya process kwrwi kha hwnkhe ba kwchar majaro no abo thangwi thang paio. Aboni benefit no chwng manya. Phiya bo tabuk Jisu Khristo phai bai tamo wngkha direct chini halok sabo bai Kaitor bai wngwi thangkha. Amen. Amen. Am bagwi chwng tabuk sabono sani man direct. Halok direct tabuk sabo bai chini Kaitor bai. 24 tam swijak tong. Tabuk phano norok ani mungwi mungsa phano sanya ko. Tabuk phano norok ani mungwi mungsa phano sanya ko. Sandi. Sandi. Manano. Manano. Hakhe norok jai kheno tongthok jagano. Amen. Amen. Hallelujah. Nini thani sokpai wngwi tongmani kaisa karon obo bo wngwi mano. Nwng taphano sanya ko. Hallelujah. Sani bo nangmano sanya ko. Nangya rokno sa sani tongphuru kha naidi. Tomono sano hwnkha khe sandi Jisu Khristoni mung bai. Hallelujah. Hallelujah. Tomo nwng Jisu Khristoni mung bai sano hwnkha khe mannai tei berai khe tongthoknai hwnwi sao. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, pai pai. Nwng nai nai di, jephuru nwng prayer o kwbang jora rwo, samung bo kwbang chao. Yes or no? Jephuru nwng prayer o jora riya, samung bo lerwi thang paio. Karon tamo? Chwng prayer o surimungo jora rw mani tamo ba Kaitor bai kok salai tongnai. Kaitor thani chwng sanwi tongnai. Kaitor bai chini tamo? Halok manjujagwi tongnai. Hallelujah. Praise the Lord. Je lama twi daily himo, a lama kwchwng wngwi tongo. Je lama himjak yango bolong khai thang paio. Aswk khe bolong khao, himwi se maya wngwi thang paio. Hwnkhe nini halok jeswk kaham, aswkno nini nukhungo, nini langmao bebakno kaham. Nini halok Kaitor bai tongmano hamya hwnkhe, Okay, kebono dos ta rwdi. Nini halok hamyani bagwi se tini nwng aswk bipodo kwlai ma tongo. Hallelujah. Hallelujah. Kok buji tong na ble? Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe tamo wngkha a borok rok chwng puila porilaimani borok kok khnaliya. Borok samung hamya khlai laikha. Amba Kaitor tam khlai khe mwkhangno norwi khibikha. Hallelujah. Tabuk nini halok kaham. Okay, nini Kaitor bai halok kaham mane ba tamba. Ar tei kunu kwcharo ari kwrwi kha. Hallelujah. Kunu problem tei kwrwi kha. Jephuru halok kwrwi kha. Mane himjakliya, lama kwrwi kha. Aphuru se bipod bwla. Okay, lama kwrwi bai kwma bipod wng bwla na. So aboni bagwino nini lamano nwng ta kuphung rwdi. Okay, nini je halok Kaitor Jisu Khristo tei nono manjui rwkha, nwng tini je mankha halok, o halokno swkamai ta khibidi. O halok teisa haino hai free gift hisabe manphinani tuknai. Tang hinmale tabuk se magna hisabe nwng manwi tongo. Phiyaba o jora paithangkha khe halok paithangnai. Kaitor tam khlainai mwkhang norwi khibinai. Hallelujah. Khnai tongmani kok khna totok, phiyaba warning bo chini bagwi. Kaitor bo na? Obo tongmungno obo hai thangkha hwnkhe sabono help sannai nwng? Kaitor se khnaliya nini surima. Sabono help sannai? Babuno twlangano, kakano twlangwi salaiyan hwnwi bo kwrwimo. Headmaster bai kok salaima haya ble, kisa consider khlai, pass khlai si de, o bosor kaisa abo hai rok kwrwimo. Kaitor mwkhang norkha mane norkhano. Aboni chwng example ya, soi soi reality wngwi thangmano chwng muitu khlai nai mano, Noani jorao. Kaitor na? Kaitor decision nakha mano, decision nakhano. Tam bai bwthar sinai? Bwthar kana ble? Sodom and Gomorrah tam khlai kha, bwthar sinai mane bwthar sinai no. Thapla sari khista. Jephuru Kaitor decision nai paio, a jaga abono ke kaka mama twlangwi kebo swlai manya. Abo headmaster kisa do taklai bisa par khai sidi lachima singjagwi tongkha, abo hai abo. Okay. So, o halokno ta kwmajak. Sadi ang o halokno kwmajak la. Jisu Khristo tei manmani halok. Kaitor bai ani halok. Abo molbrumni halok. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ephesians chapter 6, verse 18. Ephesians chapter 6, verse 18, 18. Kaitorno chubadi hwnwi suri sanwi omorok khlai di. Phola norokno khlai rwtwino bebagono suri san di. Abo hai wngna twi khe norok sichaui tong di. Okay. Ta yakar di. Kaitorni bebak borokni bagwi suri sanmang tong di. 16. Oh, 18 porikha. 18. 6 ni 18 na? Aboni slai swkango chwng tamo nuk? Puila hwnkha khe belt. Hai khe ba kokborok khe tamo sakha? Kubuino bwskango khadi hwna. Okay. Hwnkhe kubui to tong nangnai. Aboni yagulo chwng nukha abo khaklap katijaknai. Okay. Aboni yagulo chwng tamo nukha? Juta nukha. Aboni yagulo chwng tamo nukha? Shield. Phui da hwna bono, phui. Aboni yagulo chwng tamo nukha? Helmet. Aboni yagulo chwng tamo nukha? Phola. Phola. Hallelujah. Hwnkhe tabuk 18 bo tamo sa, o last option. Chwng to ta bebak manbai khe bwla na. Kubuino mankha. Tei tam mankha, khaklap katijaknai mankha. Tei tam mankha, juta bo mankha. Tam mankha, chwng katijaknai mankha. Poito bo mankha. Okay, mwthangjakmung helmet bo mankha. Tei last chwng tam mankha, pholano mankha. Hwnkhe o 18 o kong sao, pray in the spirit. Pholao suri sanmani ta thangdi. Pray in the spirit at all time, every time. Nwng pholao suri sandi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Naidi, tamung saiman, jephru chwng chini bukhukni kok bai suri sanlaio, repeat suri mango. Hai da? Repeat suri ma ta kaisa tamo, abo Kaitorno doubt khlaima hai. Okay? Kaitor khe i mani in na ble. Nwng tini Kaitorno sanka, o Kaitorno bo rwdi. Khwnaba haino hai thangwi sanwi uka. Tei nini haino hai thangwi sanwi uka. Abono o thomano tamo? Doubt. Kaitor rwdi rwno, haikhe Kaitor khwnaya kuna. Hwnwi hai sisi rigwi ma hai klaiya da. Nwng kaham khe nai nai ba? Jora jora oboni bagwi bo chini thani mungsa swk sok paiya wngwi thang paio. A same prayer abo repeat and repeat suri sano. O Kaitor, Ang tabuk thangwi tongo Agartala o. Okay, katimung nini aroni phaio, sorgoni hajar hajar suari bai nang naikolwi tongo, ang kirina nangya. Amen. Amen. Thangkana bwle sewi nwng. Hai, hai, lama botok bo, "Oh, Kaitor, please, please, please." Mane abo hai behavior ta tuphai di, Kaitor doubt ta khlai di. Nwng i hinwi se yapri saka, abo Kaitor bo ino. Nwng Jisuni mung bai khe declare khai pai khana ble, thaisingo obono suri na ble, omono chwng pori lai khana ble, ani mung bai norok sandi. Sanya ku mane, abo norok loss, sandi. Thang kang kang siring siring sidi. Abo nini. Amen. Aboni bagwino bukhuk bai surina thangkhe tamo repeat surijago, repeat jephuru surijago tamwi thang Kaitorno doubt khlaima hai, sondeho khlaima hai wngwi thang paio. Ang bagwi chwngno 18 no tamsa pray in the spirit. Pholao se nwng every time, all the time suri di hinwi sao. Tangno pholao suri sanmani abo repeat da wng, wngya chwng sai manya. Tangno chwng just blank word no Kaitor thani yapharwi rwo. Hallelujah. Jephuru abo hai khe chwng pholao surio, abo chini bwkha aro kwrwi, okay, chini bujima aro kwrwi. Sabo chini bebak word setting khlai nangma rokno Kaitor thani thang thang yapharwi hinkhe phola. Hallelujah. Aboni bagwi no ang every time ani personal life ang tam khlai hinkhe pholao suri sano. Okay? Ang kebo base bo khai nangya. Tei haino wansuk wansugwi naharwi ba ang, okay, muitu khlai khlai nangya. Because ang tamo suri sana nang, abo ang sai manya. Tini kwbangma borok wansugo, obo point bo je swi tongmani, abono bini bagwi surijaknai point hinwi. Okay, abo hai point je nangwi tongmani abo chwng swijakya. Nini wansukma chwng sokpaiya. Abo hai point nangwi tongo nwng Kaitor thani suri sanani. Phiyaba nini thani o point se kwrwi khe nwng tamo suri sanai ba? Hwnkhe a point kwrwino point swnamwi nini nangwi tongmano supungwi suri sannai abo sabo hwnkhe abo phola simi se. Roman chapter 8 verse 26 o swijak tongo lana. Porina ba khoroksa. Rom 8 ni 26 o tam swijak tong. Abo hai kheno phola bo chwng twi phan kwrwi rokno chubao. Abo hai kheno phola bo chwng twi phan kwrwi rokno chubao. Tamni hwn khe, Tamni hwn khe, bahai khe suri sana nang. Bahai khe suri sana nang. Abo chwng saui man ya. Chwng saui man ya. Phola bo sak se. Phola bo sak se. Kaitorni thani. Kaitorni thani. Chini bagwi. Chini bagwi. Kengaiwi kok sao. Kengaiwi kok sao. Chini bagwi kengainai sabo? Phola. Je chwng tambai surinai? Phola. Kengainai tongba chwng a kengainai a phola surimung chwng surinai ble. Chini bagwi kok sanai se sabo khe phola. Je chwng phola o yapha ta ya de ba. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Aboni bagwi jephuru nwng phola o suri sanani sinai, suri sanani rwngnai, nini tongthokma juda wngnai. Nini uanama kwrwi life wngnai. Hallelujah. Kwbangma borok naisik kang khe borok sabo asugwi cha rwnai, o kokno sanai dono. Okay? Kebo asugwi kok, asugwi chanani kok saya. Bible o asugwi chadi hinwi saya. Samung tangdi, kolom twi khiklai chadi hinwi sao. Nini bujima juda hwnkhe abo nini bepar. Okay? Or kebo asugwi tongnai kwrwi, jotono samung khlainai mang. Praise the Lord. Kebo asugwi chanai to tong? Kwrwi na ble? Jotono kolom twi khiklai samung khlai. Tang hinba a kolom twi khiklai ma o, jehetu ang phola bai twi duljagwi tongma ba, Kaitor a jaga bwthai kwbang rwo. Amen. Amen. Kheto khlainai kwbangma tongo. Hai phano mai kwbang nogo tuphai maya. Hai ma ble kheto khlainai kwrwng khe tamo? Kisan khlaio, hai phano kwbang mai nogo tuphaio. Ei a category ni borok wngkha soi soi Jisu Khristo tongnairok, phola bai twi duljaknairok. Hallelujah. Hallelujah. Kolom twi khiklai samung khlaio, kun doubt kwrwi. Hai phano bui bo nwng hai khe khiklai bini hwnkhe amo sui area, nini khe kwbang ero. Hallelujah. Praise the Lord. Norok mwkhitwng thaijaknai abo hai borok nukna ble. Nwng bo kaio phiya, nini khe thaiya. Bini khe sir thaisugo. Nukha na ble? Same, pholao tongnai rok hwnkhe kwbang thaijago, kwbang erjago. Tang hinmale abono ernai logi tongmani bagwi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Tongthokjakna ble? Yes. Doubt da khlai? No. Kaitorno doubt da khlai sadi? No. Sondeho da khlai? No. Sadi ani Kaitorni phaising. Ani Kaitorni phaising. Ani kunu sondeho kwrwi. Ani kunu sondeho kwrwi. Ani kunu doubt kwrwi. Ani kunu doubt kwrwi. James, khulukdi. James, Jacob chapter 1 verse 6. Jacob chapter 1 verse 6. Hai phano norok poito wngwi ma santai. James chapter 1 verse 6. Verse 6. Pori di. Hai phano norok poito wngwi ma santai. Kisa phano bwkha udru mudru ta wng di. Bwkha udru mudru wngnai borok bo wngkha nokbar sipchaui twi jlangnai, nobar sipchaui tlangjaknai twi jlangni twi yaphal hai. Twi ni kunu control ta tong? Kwrwi. A nobar sipcha phuru je aphal wngnai ni, oro no twi tongmani do. Haiphano nobar kotor a twi aphal bai khe a twi tamwi thang. Hai, he kobon dei, twlangwi thangjak bai kobon. Nwng tomung no Kaitor no sondeho khlaio, mane no, nini bahai ni kunu phano kwrwi. Mana tongma se o jaga o. Abo se biyang thang kwlai kha, ayang thangwi sogwi rikha. Kok buji khna ble? Hallelujah. Hallelujah. Kaitor no doubt ta khlai di, sondeho ta khlai di. Nwng suri kha ble? Nwng Kaitor no san kha ble? Yaphar kha ble? Yaphar kha, yaphar sidi, san kha ba, sanjak no tong sidi. Abono repeat and repeat sanwi Kaitor no sondeho ta wng di nwng. Hallelujah. Hallelujah. Sadi, ang tei repeat suri liya. Ang tei repeat suri liya. Ang je sanmani, Ang je sanmani, Jisuni mung bai, Jisuni mung bai, abono soi, abono soi, abono kubui. Abono kubui. Amen. Amen. Kok buji khna ble? Yes. Ang bai kwbang borok prayer request rohoro. Ang direct sao nwng poito khlai sadi. Bo sao i. I wngna ble tamo hwnwi poito khlai, hamnai da hamka. Bo sao, okay, hamnai, abo hai rok sao. Hamnai hwnkhe to kisa process lerwi thango. Hwnkhe bono hamka a category no bujinani bagwi kisa jora manao. Hwnkhe jephuru bo bujio bo tamsa i hamka tabuk le. Hwnkhe a hamka no bo bwkha bai khe hamka hammani bai tei gosi sugwi namani bai Jisuni mung bai kubui kubui abo haino wngwi thango. Yes. Amen. Amen. Hamnai hwnkhe tangba a prayer request mas mas bosor bosor choli tongo abo. Okay. Kebo soisi poito khlainai rok again and again bar bar abono abo, abono abo jaga ya. Tangla singkha khun chwlainai gusti. Khun chwlainai bosong. Mane chibuk bosong ni samani ya do. Khun chwlai sam khun chwlai ba. Chibuk khun chwlaio. Khun chwlai mane tamo? Khun chwlai ni main ortho hwnkhe kwtal. Renew wngnai jatta. Hallelujah. Kun gana Kaitor chwngno bosor kaisa kwcham jaga rogo tunui de rwiba. To tunui de rwi sadi. Ephon phirogwi thangwi de mankha. Tu a dino tongthokha twi phari aro thanglai pira ne. Ake bag gerwi thangwi malani kwrwi bwle khe phano cinema rogo simi chwng nugo abo. Time travel khaimani na. O bosor kaisa swkang rok sogwi rima rok. Abo hai kwrwi reality o. Sadi kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe khwnani sal bahai sala? Fresh wngna bwle? Ten dino le? Nono bo daily Kaitor kwtal rwi tongo. Waisa phano kwcham chariya bwle? Kwcham chanai sabo? Siku. Toling le? Toling khe always kwtal. Fresh sikar khlaio, fresh chao. Abo wngkha toling. Kosok chanai hwnkhe? Okay. Tongmano sikur category tongo, muchungo no problem. Kosok chachai tongdi, mwnam hoho khe tongdi. Okay. Sikruk hwnkha khe kwcham chao, kosok chao. Abo musuk kwthwi nukha hwnkhe no tamung. Waisano phaibai. Okay, kwrwng sakhe kuthum lai. Okay, abo sikruk. Toling hwnkhe khe individual bo. Ai chwna nohor bini vision bo kaham. Sikar khlaio, fresh chao. So, elambago bo chwng toling no twi no chwngno example rwmani nugo. Toling hakhe birnai hinwi sable. Okay. Hallelujah. So, aboni bagwi chwng kha fresh, kwtalo mang tongnai rok se. Jisu Khristo bai kwrwng khe thansa wngkha borok tamo wng? Borok kwtal. Borok swijak tongo bo? 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Okay. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Tam swijak tong Jisu bai thansa wngkha mane no? Borok kwtal wngkha. Kwcham tamo wngwi thang? Thangwi kwtal sokphai. Kwcham hwnkhe kutulwi thango. Kwtal. Kwtal mane no abo tini kwtal khwna kwcham wngnai jai ya. Daily kwtal. Nini kamchwlwi kwtal paima hai abo. Tini paikha kwtal, khwna chumkha kwcham. Abo haiya. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Chwng bo jagao. Kwtalo. Chwng bo jagao. Kwtalo. Sabai thansa wngwi kwtal. Jisu bai. Chwng daily kwtal na bwle? Yes. Chwng Kaitor bwswk kaham saiman khna bwla. Chwngno daily kwtalo mangso tono. Doubt wngnai da? Ya. Sondeho wngnai da? Ya. So chini prayer style no chwng salai laisin tabuk. Yes. Repeat and repeat ang surima bad di. Hallelujah. Hallelujah. Nwng san kana ble? Nwng yaphar kana ble? Aguk siri yapri se sidi. Hallelujah. Hallelujah. Kwchamo ta tongdi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tim fresh wngna muchungo kok thaimai wngwi tongkha. Pholao suri sandi kwbang. Hallelujah. So pholao jephuru suri sano nwng bebakno khulugwi rijaknai Kaitor bai. Tamo sanai, ang bagwi chwng thangnai rok pori laikha. Khoroksa swk tongmano nono disturb khaina phaio, ari wngwi phaio hwnkhe, nwng tongmano court o phano kana nangkha, jail o phano chopjak hwnkhe, Ta wana di hinwi sablo Bible o na. Tam kokno sanai, bahai khe borok bai deal khlainai abo chubanai, chubamung sok painai. Nwng ta wana di aboni bagwi sao. Hallelujah. So advance haino abo hai tang di. Nono daily ni Kaitor idea rwnai, daily Kaitor nono yapri se rwnai. Abo swk special khe nwng yapri sanai, nwng uanano nangya, kirinabo nangya. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So proud wngdi aboni bagwi. Mungsa swk nini sima rwngmaya, Kaitor nono bo position o tubuphaikha. Abono twi tongthokdi, abono twi se nwng proud wngdi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe aswkno se twi tini, sari chwng jotono basa lainai Kaitorno hambai rwlaiya. Hallelujah. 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 Father, thank you so much nini kwplai kokni bagwi. Hallelujah. Thank you so much. Hallelujah. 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 Hallelujah.